Mamedi motle wa tshebeletso ya lesedi ke a o dumedisa le o amohela lekgotleng la molao la boipiletso kwano Bloemfontein province ya Freistata. Nna ka lebitso ke Matsho Mahloko. Ha ke tsamaya ke le mong ke tsamaya le basebetsi mmoho le nna ka mohelo Mbele mmoho le Mohlompheya Malepantsi Jobo ba etsang bonnete ba hore kgaso ena o ifumana ka kotloloho. Ka jeno re etetse sebakeng sena se ikgethang, sebaka se setle ka tsela e kgethehileng, sebaka se ileng sa ahwa ka selemo sa 1929. Sebaka sena ke lekgotla la boipiletso wena mmamedi e motle wa tshebeletso ya lesedi. Ka jeno ke re tlo nka leeto re tlo ithuta haholwanyane ka sebaka sena hobane se tshwere ditaba tsa bohlokwa le teng. Tloho re be mmoho ha re kene ka hare re ke re tlo tseba haholwanyane. Ke na le moeti yeo ke tlo tla ke buisana le yena ebile ha ile hantle nna ke moeti wa hae. Taba di monate ha re di arolelana mmoho tshebeletsong ena e ratwang ke wena. Mui ke hore kene ka hare hobane re baeti. Taba ke tsena. Mamedi motle wa tshebeletso ya lesedi ke a o dumedisa hohle mo mametseng ena tshebeletso o lona teng. Tlhakisetso ke e ikgethang mo re tlo tseba haholwanyane ka lekgotla la molao la boipiletso ka hare ho naha ya Afrika Borwa. Dula le rona hobane ditaba tsona re di tshwere ke leeto le ikgethang lena la tshebeletso ya lesedi FM. Mohlomphehi moshani Ntate Mahloko. Kgabaneso a ko re hlalosetse ka sebaka sena seo re leng ho sona le hore na se theilwe ka selemo sefeng. Sebaka sena seo leng ho sona Ntate Mahloko re ke qale ka ho dumedisa ba mamedi le ba bui lapeng. Sebaka sena seo leng ho sona ke lekgotla la dinyewe le leholo la boipiletso. Sebaka sena se ile sa thewa ka 1910 ka di 4 tsa June. Empa sa qetwa ho ahwa sa bulwa ka di 1 tsa October 1929. Ke ka lebaka la eng ho nkile nako e telele ha ka hore sebaka se bulwe. Ntho ileng ya etsa engwe ya mabaka nakong tseno tsa nako eno ya kgethollo ya mmuso ono ke ho fana ka sebaka, ho fumana sebaka moo ba neng ba tla aha sebaka sena sa lekgotla lena le leholo la boipiletso, mme ba ile ba fuwa sebaka ke mmuso ono wa kgethollo sebakeng sena se re leng ho sona. Empa ho tloha ka di 1 tseno tsa June 1910 ba ne ba dula mona mo re bitsang provincial legislature ka sekgowa. Nyewe ya pele ile ya dula moo. Empa itse ha mo governora ka nako eno a ba fa lefatshe lena leo re leng ho lona ba ile ba haha mme sa bula semmuso ka yona 1929. 1910 ha o tla ba le morero wa ho bula setsha se kapa sebaka sena sa lekgotla la molao la boipiletso, ho ile ha ba le dipuisano tse ngata tse bileng teng. Ke hopola ha ke ntse ke bala Mohlomphehi James Rose Innes eo e leng le Attorney General o ile ba ngolla naheng ya London. Re amana jwang le naha ya London ha re tla ntlheng ya tsa molao ka rona ya rona ya Afrika Borwa? Re amana haholo Ntate Mahloko mona mone ho tloha nakong ya kgethollo hono re South Africa kapa Afrika Borwa e ne wela tlasa the British colony ka nako eo. Ke ka ho o tla bonang hangata mona Afrika Borwa re sebedisa the Dutch Roman law, re sebedisa the Roman law. Jwale re amana jwalo le sebaka seno, ke ka ho a ileng a ngolla Paul Molo mono London hobane re ne re na le koloni tse 4 nakong eno ya kgethollo e leng ya Freistata, ya Western Cape e leng Kapa, e leng ya Transvaal mona mo e leng Gauteng, le ka mona ka Northern Cape ka mona ka e leng bo Kimberley. Jwale ka nako tseno makgotla dinyewe hono ho batla ho eba le diphapang kae. Ke ka ho a ileng a ngolla London hore London e ke e ba thuse ho be le lekgotla le tlatlang le nka sephetho ho makgotla ana a mangata. Ha re ke re kgutlele kwano lapeng re ke re bue ka phapang e teng pakeng tsa lekgotla lena la dinyewe mo le makgotla a manga dinyewe a teng ka rona ya Afrika Borwa. Phapang ya rona e mona Ntate Mahloko. Makgotla re tla qala ho lekgotla le lenyane le la magistrata. Magistrata ke lekgotla le lenyane mo dinyewe tse nyane di tla qalang teng. Re fetlele ho lekgotleng le leholo la dinyewe e leng di high court tsa rona. Jwale re be re tla ho lekgotla lena la rona e leng lekgotla la boipiletso. Lekgotla la rona la boipiletso ke lona le kgonang ho nka sephetho kgahlanong le dinyewe kapa dikahlolo tse entsweng ke lekgotla le leholo la dinyewe kapa ke magistrata. Jwale re be ba le lekgotla le leng e leng la molaotheo e leng the Constitutional Court, lona le nkang sephetho tabeng tsa molaotheo ona wa naha le dinyewe tse ding tse di amanang le molaotheo. Diqeto tse fihlellwang mona na ke tse tjhaellwang monwana ke molaotheo wa naha ya Afrika Borwa.
ke tse tšhaelwang monana ke molaotheo wa rona wa Afrika Borwa hobane lekgotla lena tlamehile le ikopantshe le molaotheo le tsohle tse latelang molaotheo hobane constitutional court le lona lekgotla la molaotheo e se le lona lekgotla le leholo ho feta dikgotla tsena kaofela ka ro Afrika Borwa. A ko thuse momamedi wa tshebeletso ya lesedi le yena mmohi ya re buhileng ha jwale hore na lekgotleng lena e bang ho nkile qeto nna jwalo ka motho a neng a ipiletsa ke sa kgotsofala na ke na le metjha ya hore nka ya ho Concord e leng Constitutional Court ho lo isa tletlebo ya ka teng. O na le metjha hore o ka ya Concord ntate Mahloko empa o ntse o ela hloko hore nyewe ya hao ha o isa ka haro lekgotla le la molaotheo e leng the Concord or the Constitutional Court ana e latela metjha or the principles of the Constitutional Court. Mohlala ke tla re o bolaile motho ha o qeta o bolaya motho ke nyewe ya polao ho ya ka molaotheo ha ona tokelo ya ho bolaya motho jwale lekgotla lena beleng ka sephetho kgahlanong le nyewe ya hao ya polao le re o ahlola dilemo tse 10 kapa dilemo tse 20 o utlwa hore a ke ipileditse ka nnete empa tsena tse 20 ha ke a kgotsofala ha o ya Concord ke tse ding tsa mabaka tseo a o a shebang hore ka nnete na wena o a lokela o kena ka hara Concord e tsamaisana le molaotheo ka hara Concord. O mametse tlhakisetso e ikgethang tshebeletsong ya lesedi la ka lebitso nna ke Matsho Mahloko moeti wa rona ke mohlomphehi ya Teboho Moshane ke mo registrara sebakeng sena se re leng sona ntse ga hlalosetsa ka bobatsi ka lekgotla lena la molao la boipiletso. Lekgotla lena la molao la boipiletso sebaka sena se re leng sona na o ka re qhaqollela hore na sena le meaho e mekae ka hare ho sona ke bua ka di court. Sebaka sena se re leng ho sona ena le khoto di le 3 kapa meaho e le meraro. Re na le court A, re na le court B, re na le court C. Court A ke khoto e tlileng morao tjena ka mora hore re fumane tokoloho hore re tswe ka mora mmuso wane wa kgethollo empa ho tloana kontsane tsa khale o qadile o ena le khoto e le nngwe empa ha dilemo di ntse di ya ke hobane setjhaba sa eketseha batho ba ya ba ruteha batho ba ya bohlale ya kenya court ya bobedi le court B e leng yona di ne di le ka harumo a ho ona wa khale jwale ha o tla mo a ho ona o motjha o song o butswe ke mmuso ona wa rona o motjha e leng the Rainbow Nation or the democratic government ke re tla kenya the court A e seng e leng yona ke yona ya khoto tse dintse kgolo ho khoto tsa rona mona khoto ntse rena tsa rona tse 3 khoto ya rona e kgolo ke court A le court B ntate Mahloko. Re thuse re tsebe haholwanyane ke dinyewe tsa mofuta ofe tse shejwang ka hara court A, court B, mo le court C. Mefuta ya dinyewe e shebang ka hara khoto tsena ke tlo o etsetsa mohlala re na le nyewe tse kgolo tse leng hore di batla di yamana le setjhaba ebile setjhaba di batla ho tseba ha batsi ka dinyewe tsena moo ke sa batleng ho qolla mabitso wena ntate Mahloko hona le nyewe tsena tse tla reng mohlomong ha re ka ba re ntse re hopola hantle hona le tsa bo state capture haebe ho tla mohlala case nyewe ya state capture mona ke yona e lo fuwang court A kapa court B hobane setjhaba se tlo batla ho tla se tlo mamela nyewe ena kapa ba mamedi ba tlo batla ho ikisa ba tlo utlwa ka seqo ka hara lekgotla lena ka hara court C re kenya nyewe e nngwe le nngwe kenang empa ha ile e kgolo re disa ka hara court A kapa court B ntate Mahloko. Re thuse ntate Moshane taba tsena di monate ebile ke tsebo eo re ikgolelang yona ka jeno tlhakisetsong yena tshebeletsong ya lesedi taba ya kgolokgolo ke batlang hore o go thuse momamedi wa rona ka yona ke ena ka hara makgotla ana a dinyewe ke bo magistrata ba bakae ba shebanang le nyewe ka o qolle ka hara lekgotla lena la rona hangata re ba bitsa baahlodi ke baahlodi magistrata o qala kwana fatshe ka hara rona mona re na le baahlodi ba rona ba dulang nyeweng e le nngwe ntate Mahloko ba bahlano re qala ka moholo a qadileng ho tla ka hara lekgotla lena mohlomong a tswa lekgotleng le leholo la dinyewe kapa a hla hantle ho hlaha ka hara the bar e le mo advocate ba khona o monka le mo advocate ha pasitse di interview tsa haeba monka ka mona e be moahlodi ho ya ka boiphihlelo ba empa ba dulang nyeweng e le nngwe ba bahlano ke ha ba dula ka hara lekgotla empa ha ba dula ka mona ka mo re reng ke di chambers kapa ke di kamore tseo ba dulang ka hara tsona ba seka nyewe hangata ba dula ba le babedi ba seke nyewe ena eo re bitsang ke application pele o ka fihla ka hara lekgotla. Nakong ya ho feta wena momamedi wa tshebeletso ya lesedi ha ke ntse ke ya ka ditokomane ho fapana Chief Justice
wa pele ebile mohlomphehi de Villiers mme a salwa morao ke mohlomphehi James Rose Innes. Mohlomphehi Solomon e ne le e mong wa baahlodi ba ka nako eo ya ho feta, ba ne ba le bararo. Na e ne le toka hore ba sebedise ba bararo ka nako eo ha ka jeno ho se ho sebediswa ba bahlano kapa metjha ile a fetoha? Metjha ile a fetoha ntate Mahloko, le molao o ile wa nna wa fetoha. Molao o fetoha tsatsi le tjhabang le le tikelang, o bona ebile o tekenelwa ka hara parlamente. Ba qadile jwalo ba ile bararo, empa haeba le ba bang ba ileng hore ene ile baahlodi ba hlaha ka haro Pietermaritzburg, ba bang ba hlaha ka hore dikoloni tsena jwalo ka ne ke hlalosa hore ha ba ile bararo tjena ba se ba le banyane. Le ke ka ho ha ke ile ka hlalosa pejana ke re ile ra kenya le code B ha dilemo di ntse di. Jwale ba re ha ba se ba le bararo, ha re fetoleng molao, ha ba dula lekgotleng le leholo la dinyewe ba se ba tla e ba bararo, ha ba fihla ho lena la boipiletso ba e be bahlano. Ke ka ho ileng ya ba toka hore ba e be bahlano, e le hore pejana ba ne ba dula a le mong kapa ba le babedi ka hara lekgotla le leholo la dinyewe. Jwale ha melao e ntse ya e fetoha ka hara lekgotla le leholo la dinyewe ba e ba bararo, ka mona jwale ya be ha ba sa hlotse ba e ba bararo ba e ba bahlano. Mamedi ke tseo ditaba tsa bohlokwa tseo re ithutang tsona ka jeno ka lekgotla la molao la boipiletso ka harona ya rona ya Afrika Borwa. Ke hlalositse ka gale lekgotla lena le fumaneha Bloemfontein, mme ke ile ka hlalosa thatong hore lekgotla lena la dinyewe le mmileng o moholo wa President Brand. Ntumelle motsotsong a jwale ke tle ke etse tjena. Mamedi motle re ntse re le mmoho naneng lena la rona ke tlhakisetso. Re ithuta haholwanyane ka Supreme Court of Appeal ka hare ho toropo ya Bloemfontein ge le kwano provinceng ya Freistata. Moeti wa ka eo ke ntseng ke buisana le yena ke mohlomphehi Teboho Moshane, eo ke hlalositseng pejana hore ke moregistara ka hare ho lekgotla lena la molao la boipiletso. Kgabaneso, nyewe ya pele ebile ne le nyewe e neng ya ga dipolitiki kapa ene le nyewe e neng e tobane le motho ka kotlolo? Nyewe ya pele ka haro sebaka sena le tulena ya rona ebile ka di 4 tsa kgwedi ya June, tla ntshwarela ke lebetse June ke nka Sesotho ntate Mahloko. Phupjane 1910 e fihlile mona ka di 4 tsa Phupjane 1910 e hlaha lekgotleng le leholo la dinyewe. Ene e se nyewe ya dipolitiki, ene e le nyewe e tobaneng le motho le company ya hae wena ntate Mahloko. Nyewe yena ene le pakeng tsa ntate Fatman le ntate na e re mmitsang Emmanuel Figat. Ntate Fatman ile ya eba motshwara dibuka kapa bookkeeper ka puo eno ya kgale. Ene le motshwara dibuka a sebeletsa ntate Figat eo eneng ele estate and property developer. Yena e re sen re bitsa Figat Park ka ena matsatsing ana a ka tjena. O ne a mo sebeletsa ho ya o mo sebeletse dilemo tse 30. Jwale ka tumellano ya bona le ntate Figat abe a e fa ntate Fatman ena hore ntate Fatman ka hoba o se o hodile ke tla o fa tjhelete ya hao ya hore o lo dula hae, ke o fele moropotsonyana e ke tla o fa ngona ka nako tseno o la mo fa 120 euros ka selemo, empa mo fa tsona ka kotara. Hodima 120 euros a mo fa le 200 euros jwalo ka mpho. Jwale ntate Fatman ke ha tla ipiletsa, o ipiletsa hore ha ntse e le ena motshwara dibuka pele a tla fuwa pampiri tsena tsa hore a lo dula hae. Ba ne ba se ba ile hona mane Paul Mall hape ntate Mahloko, London ba batlile tshehetso ya ditjhelete ka haro di estate tsa bona le di property tsa bona tseo ba di developang. Jwale property tsena le investment ena kapa thuso tsena tsa ditjhelete di tlile ntate Fatman a sa le hae. Jwale a elellwa hore ntate Figat e ka re ha sa mfa moropotso ona o ntshwanetseng. Ke ka ho a ileng a ipiletsa, ke ka ho nyewe eo ileng ya qala mona e le nyewe ya pele ka di 4 tsa Phupjane 1910. Ya neng a tshwere nyewe ena ene e le mang? Ene e le Monghadi de Villiers ka sebele, ebile ke yena a ileng a ntsha sephetho. Ana le bana ba ne ba ntse ba mo tsheheditse bo ntate Solomon Innes. Ke yena ebile a ntsha sephetho hore ka nnete ntate Fatman ha ana nyewe, mme nyewe ya hae ile ya qhala ka puo ena ya molao ba tla re it was dismissed. Letona la tsa toka ka nako eno ne le mohlomphehi Oswald Pires ka rona ya Afrika Borwa. O ne a ena le matla a makae hodima diqeto tse neng di fihlellwa lekgotleng la dinyewe ka nako eo? O ne ana le matla a maholo,
hopola nakong tseno tsa kgale tseno letona la toka hangata o ne a kena ka hare ho dinyewe hore a shebe hore na ha e hlaha mohlomong koloning ya ka hare ho Kapa na ena le tshosometso e kae hore ha o nkiwa sephetho ka hare ho Kapa na sephetho se nkuweng ka hare ho Cape Colony ha ena ba sephetho se tlatlang se etsa hore bana ba Free State Colony kapa the Orange Free State ba ska kgona hore ba sebetse ka hare ho Kapa mohlomong. O sa bua ka dikoloni jwalo ka o se o hlalositse library e tshantse ke fepa mahlo ka hlokomela ho library e arotswe ka hare ho yona. Mamedi ka hare ho moahona re na le dibaka tse ding tse ikgethang tseo ntate Moshane a tlang go hlalosetsa ka tsona. A ko re hlalosetse ka dibaka tse fumanehang ka hare ho sebaka sena sa rona. Sebaka sena se re leng ka hare ho sona ntate Mahloko ke hlalositse pele hore na le makgotla mararo e leng khoto tse tharo. Re na le library mo ho dutseng le yona nyewe eno ya pele ya 1910 le mo ho beilweng tsona dikoloni tseno hore ho tlile jwang di fomehe. Re na le mona mo re beyang dinyewe re ka ibitsang ke archive ka sekgowa ha ke tsebe ka Sesotho keng. Re na le archive e nang le dinyewe tsa ho tloha kgale kwana wena ntate Mahloko. Jwale a ko re hlalosetse ke batla re tle ka mona ka library. Ka library ke hlokometse hore e arotswe ka mekga e mene. Lebaka la ho e arola ke lefe? Lebaka la ho e arola ke ho dula re ntse re bolokile ho ya ka moo moaho ona o ileng wa qalwa hore na moaho ona ho tlo be teng kapa lekgotla lena le tle le be teng ke ofeng. E leng the Cape Colony, the Free State Colony, the Transvaal and the Northern Cape Colony. Ka hare ho tsona re be le moaho o ka hodimo ka hare ho library moo ho neng ho dula bona bontate de Villiers ka nako eno ha ba etsa diphuputso tsa bona ka hare ho dinyewe le ka hare ho molao o no le teng ka nako eno hore ba tlo nka sephetho. Re be re ba le mono ba neng ba beya melao ya bona le ho ya ka Roman law le the Roman statute ntate Mahloko. O bua ka Roman law e la pele re no so ile wa thetsa lentswe la Dutch. Re kopana kae le Roman and Dutch? Re kene ka hare ho the Dutch and the Roman hobane re ne re wela under the Dutch colony and the British colony. Bao ba ntseng ba sebedisa the Roman law. Hangata ke ka ho tla bona mara ha jwale re sebedisa the Roman law. Dutch re tshwara mona le mane hobane re nentse re na le bana ba buang puo ena ya Afrikaans. The Dutch law e nentse sebetsa re ntse re na le dingolwa tsa teng le melao ya teng ka hare ho rona. Motho motle ka hare ho library ena eo re leng ho yona dibuka ke tsena. Tse ding tsa tsona ke dibuka tsa kgale tseo mo president ka nako ene sa le mohlomphehi Ritse ya neng a busa ka hare naha ena ya Afrika Borwa tlasa melao ena eo ntate Moshane a ntseng a re fa yona molao wa Roman le molao wa Dutch eo ka hare naha ena ya Afrika Borwa re neng re tsepamisitse molao theo wa rona hoduma yona. Potso ke ena dibukeng tsena tseo re di bonang ntate Moshane na hona le diphetolelo ya dibuka tse ntjha? Ntate Mahloko phetolelo e teng empa ha se kalo hobane ha re tla ka hare sebaka sena ke sebaka sena se re ka se bitsang the heritage site. Re lekile ka bo hohle ho boloka ho ya ka mo dibuka tseno neng tse di le ka teng empa ka hoba metjha e fetohile boleng ha bona tshwana le bana ba kgale ntate Mahloko. Ka hare ho lekgotla lena la molao la boipiletso wena momamedi e motle le wena mmohi o ka tla bona le ka mokgwa o makgotla ana a rona a dinyewe a dutseng ka teng le hore na di sebediswa tsena tse sebediswang ka hara makgotla ana a rona a dinyewe ke difeng. Ke bua ka ditulo jwalo ka o bona mmoho le tsona ditafole. Ke ka lebaka la eng re ntse re tshwere ditulo tsa kgale tsena tse ebile ha o bona ha le ka re di utlwa bohloko empa ha o sheba dilemo se di batla di ile. Ke ka lebaka la eng re ntse re tshwere mefuta ye ya kgale. Lebaka ke lona leno ntate Mahloko la ho boloka bona ntho ke tla reng ke heritage kapa yona ntho ke tla reng ke tsela ya kgale ya tsona. Ha o ka sheba le patsi ntse sebediswa e bitswa stinkwood ka puo ena ya bona ya sekgowa ke patsi e sa fumaneheng ha bonolo. Ke ka ho ba lekang ho boloka heritage ena ya hore ditulo tsena di dule di dutse ka bone ka mokgwa oo o neng di etswa ke di-architect tsa yona nako e. Ke hlalositse sethatong hore moaho ona o re leng ka hare ho ona ke moaho o betlilweng ka lejwe le lesweu. Mme monna ya neng a fuwe boikarabello ba ho aha moaho e ne le monna ya tswang toropong ya Harrismith e leng mohlomphehi Smith.
taba ke ena moahong o motjha wa nako ena ya puso ya democracy ke ka lebaka la eng le ntse le sebedisitse mofuta o wa lejwe o mosweu e nkgutisetsa hona hape mane ntate Mahloko ho boloka e leng polokeho ya hore re se ke ra etswa moelelo wa ho boloka moahong lejwe lena le lesweu la pele le ileng la fumanwa lefatsheng lane la Manyatseng le ileng la sebediswa moahong ona o motjha le fumanwe ka hara Limpopo lejwe la bona ba le fumane ka hara Limpopo le ka hara Ficksburg ho boloka lona lejwe leno hore re nne re le sebedise lena le lesweu ha re ke re khutle re bue ka baahlodi ke a tshepa ke ba tshwere ke baahlodi ntate ke ba bakae ba neng ba sebetsa nakong ya kgethollo mme ha jwale mmusong wa democracy re na le baahlodi ba bakae ba sebetsang lekgotleng le la boipiletso ba neng ba sebetsa nakong yane ya kgethollo ha nakong tse di ya di fetoha ba ne ba sebetsa ba le 20 ba theoha ba sebetsa ba le 15 mme ba eketswa ka ba 5 ba tlang ba tlo ithuta kapa ba tlang ba tlo bona ile baahlodi ba hlaha ka hore lekgotla le leholo la dinyewe ho tlo tseba ka batsi ka lekgotla lena la boipiletso hore ha nako e ntse le bone ba tlo sebetsa ka mo jwale ha e sa le re fihla nakong yena ya democracy ho sebetsa ba 25 bana ba sebetsang nakong yena ya mmuso wa democracy na re aga merabe kaofela kapa ntse le ba basweu re aga merabe kaofela ntate Mahloko hobane ha o hopola pele ho mmuso wa democracy ho ne ho sena morabe o mong ene le morabe wa ba basweu ha nako ntse ya ra e ba le morabe o mong ona wa ma-India ha ebe ke bua hantle ka mora dilemo ka mora democracy ke a re kenya merabe kaofela ntate Mahloko ha re khutle re ntse re le ka hare ho lekgotla lena la boipiletso dinyewe tsohle tse tlo shejwa ke baahlodi ba na hona le diphuputso tse etswang hoduma tsona o so hlalositse ha o etsetsa mohlala hore tse ding tsa dinyewe ke tse hlahang lekgotleng le phahameng pele di tla kwano lekgotleng la boipiletso na hona le diphuputso tse keneletseng ka hare ho tsona dinyewe tse mme kantoro ya mofuta o na re na le yona ke leboela potso eno haholo ntate Mahloko ho etswa diphuputso ka batsi tse tibileng ka bohare pakeng tsa dinyewe tseno kantoro eno re na le yona ya batho bano ba fufutsa molao ono hore nyewe ha e hlaha lekgotleng le leholo e tla mona lekgotleng la boipiletso mohlomong o hlalositse molao o itseng ka haro nyewe ya hao ba ya ba lo fuputsa nyewe yeno ka ho teba pele ba ka dula kapa ba ka efa baahlodi ba etse sephetho re na le batho ba sebetsang ka ho etsa diphuputso tseno ba na le kantoro ya bona Mamedi motle wa tshebeletso ya Lesedi ntumelle he motsotsong wa jwale jwalo ka re ile ga buisana le Mohlomphei Teboho Moshane ya ileng a ka hlalosetsa ka bobatsi le hore na ka hare mo ahona ke dibaka difeng tse ikgethang mme motsotsong wa jwale ke na le kgaitsedi ya ka haufi le nna kwano ya tla re hlalosetsa ka bobatsi hore na ena ke mang mme mosebetsi wa hae ka o qolleha ke o feng. Good day. Good day. How are you? Very well, how are you? I'm doing very well. Can you tell us what's your name? My name is Advocate Bianca Jansen. I'm an admitted advocate of the High Court of South Africa. What's your duty here? I have the privilege of being a law researcher here at the Supreme Court of Appeal. That's basically what my position is. Are you only a law researcher or is there anything specific that you are doing before the court start? Well, I'm a law researcher, so I am responsible for assisting the judges in terms of research on a daily basis. What my job entails basically is if a judge or if a matter is before court, I will do research on that matter, provide the necessary support to the judges in terms of checking for the latest case law, checking what the legal position is on a matter, and then providing them with sort of a memo or a note, just explaining to them what the matter basically is about. So it's basically just to support the judges of this court. And once the matter is in court, I attend court, I listen to the proceedings, and after that, the judges can come again and ask specific research-related questions if a matter or if an issue comes up in court. So it's just to provide research support. How long does it take you to do that research? It depends on the complexity of the matter, but it takes a while. It's not easy. I'm sure you know that this is the Supreme Court of Appeal, so the matters that come here are quite complex.
So we deal with serious issues here, and we have to provide comprehensive and detailed notes. So it does take quite a long time I for hear us to you. provide. Can you tell us what are the kind of challenges that you normally meet during this process? Well, some of the challenges that we meet is obviously providing comprehensive notes. So sometimes we are a bit pressed for time. I think that is the biggest challenge because we are all perfectionists in this office. So we want to give the best work, but we also know that we can't stay with one matter for too long. So time management is a big Essential. because we all want to give the best work. I believe the judges deserve the best. We are all skilled individuals. This is one of my colleagues has a doctorate in law. I'm an advocate. Another colleague has his master's. So we're all very skilled at what we do. So we want to give the best work. So we're very, very hard on ourselves in that office. Thank you very much for your time, madam. You are very I welcome. really Thank you. appreciate it. Thank you so Thank much. you very much. Pleasure. Mamedi motle wa tshebeletso ya lesedi re ntse re le lekgotleng la molao la boipiletso ka hare ho naha ya Afrika Borwa mme ditaba boholo tseo re buang ka tsona ke hore na lekgotla lena le ikgetha ka tsela efeng ho makgotla a mang moeti wa rona e leng Mohlomphehi Teboho Moshane o sa ile a re hlalosetsa hore na ke eng se ikgethang ka lekgotla lena la boipiletso fela ke rata hore re santsane re tshwere taba ena ya diphuputso tse keneletseng re ke re ye ho motshwaruwa ya tjhankaneng Ntate Moshane na le yena o na le matla kapa tokelo ya hore a ka ipiletsa mme ke mehato e feng wa lokelang ko e sala morao hore kopo ya hae tle ananelwe. Ntate Mahloko motshwaruwa le yena o na le tokelo ya ho ka ipiletsa yena ya ka hare ho tjhankane mohlomong a sena le tjhelete ya hore a ka ba le mmuelli empa metjha a tlamehileng ho e latela pele ke o qala ka hara lekgotla le leholo la dinyewe le ileng la mofa kahlolo jwalo ka o se o hlalositse hore ke motshwaruwa mohlomong ha le mo file kahlolo ya hae ya dilemo tse 10 o tlamehile a bue pele ka hare lekgotla lane le leholo la dinyewe hore ha kgotsofala hore a tla tsebe ho tla mona lekgotleng la boipiletso ka mantswe a mang hore o qala a ipiletsa pele ho bane ba lekgotleng le leholo hore ha ke a kgotsofala ke a ipiletsa ka sephetho se le mfileng sona e bile hona a tlatlang ka hare o tulo le sebaka sena sa rona sa lekgotla la boipiletso. Ho kile ha ba mohlomong le diphuputso tse fosahetseng tseo le kileng la kopana le tsona dinyeweng tse fetileng. Hona le tse ngata tse ileng tsa etsahala Ntate Mahloko o fumane hore ba mona ha ba se ba fupuditse ho ya ka molao wa bona ba fumana hore jwalo mohlala ka motshwaruwa a se a tshwerwe ha o se o shebahala ho fumana hore motshwaruwa o sa dutse nako e telele tjhankaneng ke etse mohlala fela Ntate Mahloko o fumane motshwaruwa e sale a tshwarwa ho ya ka molao wane wa kgethollo mohlomong molao wa teng e ne le the Land Act empa motshwaruwa o tshwerwe jwalo a tshwerwe re se re kena ka hare ho mmuso ona wa democracy jwale lekgotla lena be le fumana hore ka nnete a motshwaruwa o sa dutse nako e telele ka hare ho tjhankane jwale ha a tshobane molao ona ha o sa sebetsa kapa o so fetoletswe jwale o a kgona hore lekgotla lena le a kgona hore a tswe ka hare ho tjhankane Ntate Mahloko. Kgabaneso ha re ke re bue ka ba tshwereng ha jwale ke hlokometse hore ka hare ho lekgotla lena la boipiletso re na le judge president le deputy president na ke bontate na ke bomme ba fuwa matla makae bomme tshireletso ya bona ke e kae ho hla mmuso wa naha ye ya rona ya Afrika Borwa. Ka hare ho lekgotla lena re na le jwalo ka o so hlalositse re na le president le deputy president president ya tshwereng ha jwale ke motho wa mme o na le matla a maholo a ho nka maikarabelo ka hare ho ba bang ba bahlodi bana ba ka hare ho sebaka sena o na le boikarabelo bo boholo lo bona hantle hore sebaka sena se sebetsa ho ya ka tsela eo se tlamehileng ho sebetsa ka yona Ntate Mahloko o na le maikarabelo ho tloa ho motho a kenang le mating mohlomong a emeng mane a etsang hore hona le tshireletso ya ho tloa mono ho ya ho fihla ka hare ho basebetsi ho ya ho fihla ka hare motho a cleaner ho lo fihla le kantorong ya hae Ntate Mahloko mosebetsi wa hae ke ona o mongata o eleng hore le ha ana le bana ba thusang ntho engwe le ngwe e tlamehile tsamaye ka nepo le ka thello hobane ke tjho jwalo lekgotla lena tlamehile kgwedi engwe le engwe e felang le fane ka ntho ena re reng ke stats kapa report ya hore ke nyewe tse kae tse tlileng mona ke nyewe tse kae tse ntseng di salletse morao ke nyewe tse kae tse o seng ho fanwe ka sephetho Ntate Mahloko. Mosebetsi wa hae ntle le ona ka hare ho makgotla dinyewe ke ofe? Mosebetsi wa hae ke o dula ka hare ho kgotla Ntate Mahloko a etse sephetho ka hare ho kgotla
mosebetsi wa hae hape ka hare ho lekgotla le ko etsa bonnete ba hore nyewe e nngwe le e nngwe haebe e potlakile a etse bonnete ho ya hore e a dula nyewe e nngwe le e nngwe a ifumanele bodulo ka hare ho sebaka se. Kgabaneso o so ka hlaloseditse ka bobatsi hore na ke mefuta e jwang ya dinyewe eo le shebanang le yona. Ke batla fela hore go thuse le momamedi hore na ha o na le nyewe eo lekgotla lena mmoho le mopresidente wa lekgotla lena a hlokomelang hore e ka ga ha ya sebetswa ka tsela e nepahetseng, na lena le matla kapa lekgotla lena la boipiletso lena le matla a ho bitsetsa nyewe ye kwano ho tlo nkuwa qeto mo kapa tse seng di qetilwe mane di lokile? Ntate Mahloko e tjena lena le matla empa ha lena matlana a hore tsisang kwano nyewe yena. Hobane sephetho sena jwalo ka o hlalosa hore mopresidente kapa lekgotla lena le bona hore sephetho se nkiweng lekgotleng le leholo la dinyewe ha se hantle, empa ha lena matla hore ha la sebetsa nyewe yena hantle le tloe fela le re lekgotla lena ha la sebetsa nyewe yena hantle. Ke nka nyewe yena ke fetola sephetho, tlameile bana ba ka hare ho nyewe ebe bona ba ipiletsang ka mantswe a mana a manyanyenyane. Lekgotla lena ha lena matlana a hore le hatelle bane le balaele mosebetsing wa bona, ntle le haebe bana bona e ba bona ba tlang ba re kopa o lefa nyewe yena le tleng ka sephetho se fapaneng. Mamedi motle wa tshebeletso ya Lesedi FM le wena mmuhi wa kanale ena rona e ikgethang. Re fitlile pheletsong ya tlhakisetso ena rona e neng e re ruta ka jeno ka Supreme Court of Appeal, lekgotla le leholo la maipiletso ka hare ho naha ya Afrika Borwa. Le fumaneha kae? Mmileng o moholo wa President Brand haufi le lekgotla la ketsamelaho provinceng ena ya Freistata. Ke rata ho leboha ka tsela e kgethehileng basebetsi mmoho le nna Kamohelo Mbele mmoho le Malapantsi Jobo ba entse bonnete ba hore re fumana tsena tsohle ka tsela e kgethehileng. Mohlomphehi ya Teboho Moshane ke a leboha Kgabaneso o ile etsa bonnete ba hore re kena ka hare mo a ona re tseba haholwanyane ka ona. Ke a leboha e fupuditswe le lokisetswa kgaso ke nna Matshoho Mahloko. Ha re ithuele tsebo le nakong e tlang mananeong a tshebeletso ena e ratwang Lesedi FM.